Tini sarikni dam 4 tama jorao Khowai thana bai khobjak Salka Sonatola amchaio borok khoroksa twio kwlwgwi thwikha. Patimung Khowai thana bai khobjak Salka Sonatola amchaio mung Sukumar Das, umor gwnang bisi 50. Puila bono Khowai Hangkor sakhamnogo twlangmani phiyaba barjao tongnai saknairok thwikha hwnwi sawi rikha. Tabuk bini mang kwthwi Khowai sakhamnokni morgono. Khwnani salo postmortem paimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rwjaknai hwnwi koktwmano saimankha. Yang bwkhak koktwma mankheno thangwi soikha naimwthangrokbo. Obo haikhe twio kwlwkmani patimungno kitingwi Sukumar Dasni langma arimano kitingwi amchaio belaino kha khamlaijak. গরু চান করে ঢুকেছিল, এরপর আইবার সময় তার নাকে ঢুকাছে, ওরা তো মুখ ছিটকাইছিল, দুই জায়গা দম জায়গা যেমন লাগে। এই রোগ যেমন হয়েছে, খুব সময় পড়ে আছে, খুব সময় জলও কম আছে, আমি গেটে জলও পড়েছে, বুঝতে বুঝতে পাই না। তো তাড়াতাড়ি তুললে পরে হাসপাতালে গেছি। নাম কি তার? সুকুমার দাস। তাইনে কি করে? এমনি রাজমিস্ত্রি কাম করে, অনেক কাম টাম করে, অসুস্থ। তাইনে বয়স কত? 49। বাড়ি? সোনাতুলা, শ্যামলটিলা। হ্যাঁ? সোনাতুলা, শ্যামলটিলা। তোমার কি হয়? বাবা হয়। Lembosara Bakbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.